Aloha. Aloha. Kala mai ka lohi o ke komo ʻana i loko. Oh, pēlā pū me aʻu kēia manawa wale nō. Yeah, ʻakahi nō wau a komo, oh, ai wau ma ke keʻena. Hana kuli ʻoneʻi. Oh, hoʻomākaukau ana no ka papahana? Yeah, hoʻomākaukau no ka lā ʻapōpō. Okay, mahalo. Yeah, so yeah, maikaʻi, maikaʻi ka um, ka hoʻomākaukau ʻana, ua hiki mai nā ʻohana o Hilo mā. And uh, i koʻu manaʻo, ua kuʻu pū mai ʻo Ekela mā i, i, i ʻaneʻi ana, uh, ʻakahi nō uh, puka aku o mea hauʻoli ai ʻo ia i loko nō o ka ke keʻena me Maui kahi e ʻoki leo ana no Duolingo. Oh, nani. E Alida, um, komo ana ʻo mea, ʻo Ekela lāua Paul. Na lāua nō e ʻoki. Nani. Cool. Aloha e nā hoa. Makana hiki ke ʻae mai ma ke ʻano he moderator. Okay, he aha lā kaʻu e hana ai e Koʻu manaʻo, moderator ai ʻoe? kaomi ʻoe ma kaʻu um, kaʻu kiʻi Okay. a laila ʻae mai. Ah, ʻo ia. Pehea ʻoukou e nā hoa, e Laki, e ʻIwa, e JT? Pehea e, e kau mai ma ke kahua, ma ka ʻauwai hoʻi, a kamaʻilio pū kākou? E kono wau iā ʻoukou inā makemake, hiki nō. Inā ʻaʻole, mai, mai hopohopo. Hiki ke nanea. E, i te kuro ia mea, iā Laki, ai ʻo Laki i loko nei. Hui, hoihoi paha akula ʻoe mea, piʻi mai ma luna e māʻua. ʻAe, Laki, ua lohe wau i kou, um, ua aia wau ma kēlā ka Zoom i nehinei paha, A ʻo kamaʻilio ʻoukou no ka TikTok. E, tomo mira ʻoe, Laki. A tau mea wena, tomi aku ai tela mea, tela ipulea. I lohe ʻia kou leo. O tuhi tilo iaʻu. Hey. ʻAe. Oae. Hello. Oae. Aloha. Kala a ka mātou hana te ano mea clubhouse kala mai e. No, maikaʻi tou tomo ʻana mai. Mahalo i tou ʻae e mea, e mea, e tomo pū mai me māʻua. ʻO ia nō a u tia nana ke pana no no a a mea a mi let the notification ai o makana hello click te mea ai ai o tia te wala uni ai ala te o he clubhouse a ka mape telu Pēlā nō kākou a pau. A E, um, maikaʻi wale nō, maikaʻi wale nō. Lahe mira wau, ʻakahi nō a mea, ʻo um, Malia walaʻau mai, ʻo ʻoe, ma kahi mea i nehinei, ia? He aha E, kāu ma mea hana i nehinei? A ʻo kona emi me mea ana mea panel nuna Zoom no Maui. Um, and a ka maopopo no ta inoa te me i wala ia nei. But uh, no ia ni wau me hele mi nuna me nono kai ninau e, me pani me kai ninau. Mm. Yeah. Makana, um, ua mālama ʻo ke, ke kula nui o Maui i kekahi papahana kapa ʻia ʻŌlelo Hawaiʻi Talk. Um, Oh, e, e. Yeah, and then ua kono, kono ʻia ʻo Laki, Kama, Puluke, a uh, kekahi mau hoa, hoa aku, oh, Kui, Kapero, A lākou a pau ma TikTok. Na lākou haku i nā ʻano nā, nā ʻano wikiō like ʻole, like ʻole ma TikTok. No laila, ua komo wau hoʻolohe kā lākou ʻōlelo. Ua, ua maikaʻi, ua holo maikaʻi. A pehea kou manaʻo e Laki? Ua, ua maikaʻi? ʻAe. Maikaʻi pā, a pā maikaʻi ʻole. Koʻu manaʻo, ua hoihoi ka lohe ʻana mai iā ʻoukou a pau. ʻO ia nō, a hui kula tia poʻe motu nuna o nuna o Zoom. A no laila, no laila, tela mea, ua ʻoti ʻia, poina aku nei wau, nehinei, Aia, ua ala ʻoti wai, nō. he, he ala wai taʻu, ʻo ia, ʻo ia ka tūmale, ua tomo i loko. I te kuni wau, na kama kai hoʻolele tela mea iaʻu. A ʻaʻole nō wau i tomo aku i loko. Wau e hālāwai nō taʻu. Oh. Ai, ai, wala umi na lako, a lako o tia na pu, hoʻolele nuna YouTube. Ma Ah. YouTube. Ah, okay, okay. Pua, pua, ai o pua malila, eh? Pua, Yeah. pua ka mele. Design. E, e hana, nāna i, i hana kena mea. Me, me te koe, ia, oi, oi o, o nāna i kona, o ia kama, kamaʻāina ʻo ia kama, slice of spam tona inoa. O ai, o ai, Ia kamaʻāina ko nō. kākou hoa kama Moʻiha. E Moʻiha, e, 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 a puluke like me ka mea walaʻau mile, a na ke mele walaʻau mile. Mm. Ah, ah, maikaʻi. A he aha mea tāu me i mea, he aha tāu tō mea e walaʻau ai? A nīnau mea la, la lākou nīnau mea, a pehea lā mātou i, i pili a, a pili a mea, like, pehea lā mātou i hele a maʻa iā TikTok, a he aha lā ka mea i paipai iā mātou me walaʻau ka ʻōlelo Hawaiʻi nuna TikTok. Pēlā nō tā lākou poʻe nīnau, e, e hā ana ua, no hea mai, pehea lā ʻoe e hoʻomau i ka ʻelelo matuahine, he aha lā kāu ʻiʻini, ʻana poʻe nīnau, e ʻehā, e ʻehā nīnau. Oh. Yeah, ua hoihoi uh, kekahi mea um, ke ʻano o ko lākou moʻolelo, like he aha nā ʻano content haku ʻia no TikTok. Ah, ʻano poʻe kumuhana, eh? Ka ʻano mau Mm. kumuhana, he aha nā kumuhana e, e haku ʻia i loko nō o lilo, lilo i haʻawina, eh? Kēnā ʻano mau mea. E, e. Oh, maikaʻi, maikaʻi. ʻO ia nō taʻu mea, um, Malia, ua walaʻau māua ʻo Lucky ma mua. Ka mea, i ke kino wau i kāna mau mea, kāna mau um, TikTok i ʻAe. hoʻolele ʻia akula. Mm. A ua aku iā ia, oh, Lucky, maikaʻi tāu mau mea a ʻoe i ka poʻe ʻohana. Walaʻau maila ʻo ia, ʻaʻole ʻo ia he tumu. Walaʻau ʻo ia, ʻaʻole nō ʻoe, ʻaʻole nō pono ʻoe e lilo i tumu. ʻO tāu mea wale nō, ka hōʻikeʻike ʻana tāu mau mea, a ma kēlā mau mea āu e hōʻikeʻike aku ai, ʻo ia nā mea e aʻo ʻia ai nā kanaka. ʻO ka ʻōlelo, eh? Mm. Yeah, so, yeah, maikaʻi. Hauʻoli au i ka lohe i kēia holomua o kēia ʻano hana a, a ʻoukou, kēlā mea ma Hawaiʻi Talk. Oh, e. A ua nui Yeah. nā kanaka komo. Uh, ma kahi o 50 i koʻu manaʻo ka nui loa. A maikaʻi kēnā. A kekahi he mau kumu a ua mālama ʻia me kā lākou mau haumāna, no laila kekahi um, mai ke kula ʻo ʻEhunuikaimalino a ma ka hopena ma mua o ka pani pani ʻana o ka hālāwai, ua um, na lākou ke oli mahalo e mahalo aku iā Lucky mā no kā lākou moʻolelo. Ua nani. Oh, maikaʻi, maikaʻi. Lucky, aia ʻoe ma Kauaʻi? ʻAe, ma Kauaʻi, e. Oh, ma Kekaha paha? ʻAe, ma a tia manawa e liho e te ʻo la mini kūkāle ko ka papa ʻae Mm. Ai ko te taona tia manawa. Ah, ah. E ma, noho ma ka taha. ʻO wau ma Hanapepe. ʻO Hanapepe e. Mm. Ma ke awāwa. Hū, ka nui o ka ua kēia lā ma. ʻO ia nō a hata no nō ʻo Waimea Town. Ah. ʻAe nō kēia ahiahi me ʻapōpō. Aia nō tia ahiahi me ta ʻapōpō ua au me te ha ua ana paha tia ʻaoʻao. Koʻu manaʻo e holo ana nō, e hoʻomau ana a nui nā poʻe hīmeni a nā poʻe hoʻomākaukau ʻai a pēlā aku a ua ʻike wau i nā hale peʻa. ʻO ia nō, a tumu i te kini, ka hele a mo hala ka ni cheta keaka, o te nana ni ai, hola hia la che me hamatai. A o la mani tu pala hola ʻehā paha, hola ʻelima paha tia, tia wina la ai. Mm. Yeah. Yeah, kēia ahiahi hīmeni ana ʻo Kupaoa, kekahi ʻo Wehi Lei no ka ʻO tia pō ana. ʻAe, tia pō. ʻO ka ʻikena kahi e. Ka ʻikena ʻapōpō. ʻO ka ʻikena ʻapōpō. ʻAe, ka ʻikena ʻapōpō me uh, Eli, Eli, Eli Mac. ʻO Eli Mac. ʻO Eli Mac ʻapōpō kahi. ʻAe, Eli Mac hola ʻumi koʻu manaʻo. Hola ʻumi. ʻO Eddie Mack, ʻo Eddie Mack, ʻo ia kela wahine a ka mea tomo ma um, ma American Idol, eh? Yeah. Okay, okay, okay. ʻAe. Oh. Aloha e Yeah. Keakamai. Oh, aloha mai, pehea? Maikaʻi nō. Maikaʻi lā, lā nani lā ua akā a na ka ua hoʻi e hōʻola i ka ʻāina no laila pono e mahalo i ka ua. E, e, ma Kaleponi nei kekahi, nui ka ua, nui ka hau kekahi, i kekahi um, ma Kaleponi. ʻO ia. Ua heleleʻi Ka ka hau. hau, ʻae, e, e. Oh, wow. ʻAʻole kēlā he mea maʻamau, ʻeā? Yeah, ʻaʻole, akā, uh, huʻihuʻi loa. A Mm. no laila, like, yeah, kokoke Los Angeles, nui ka hau i kēia mau lā. Oh, wow. Oh. Makana ma Oʻahu, mau nō ka ua. ʻAe, mau nō paha. Ke pā nei ka lā, ua puka maila ka lā ke kakahiaka, oh, ua nui nō, ua nui Ah. paha. Kēia manawa, ʻano pā mai ka lā, aia nō mākou ma ke keʻena, a ke hiki ke ʻike ka lā e puka mai ana, koe aku iā ʻapōpō, ko, e ʻike ana kākou ʻapōpō, ʻeā? I, i ʻaneʻi ana ʻoe ʻapōpō? ʻAe, e lele ana i kēia ahiahi, ʻae, ua make wau e hoʻolaha aku inā aia kekahi hoa ma Oʻahu ʻapōpō, um, aia ana māua ʻo Makana me ke kaiāulu o ko ʻEwa a ma ke kikowaena kūʻai ʻo Ka Makana Aliʻi e mālama ʻia ana kahi papahana kapa ʻia ʻo Ola ka ʻĪ ʻEwa. A he he papahana um ʻōlelo Hawaiʻi kēia, nui ana nā nā haumāna mai nā kula like ʻole, hīmeni ana a e mālama pū ʻia ana kekahi hoʻokūkū haʻi ʻōlelo, a he aha hou aku? Oh, ka, kā ʻoukou make and take, ʻeā, e Makana? E, loaʻa nō kēlā ʻano mau wahi, a ʻo, ʻo ka maikaʻi ma ʻaneʻi, a ʻaʻole like loa me ko Maui me ko Koʻolau mā, ka, nā ola ka ʻī o laila, ʻo kēia wahi ʻokoʻa iki, ma muli o kēlā ʻano ʻāina, a he kikowaena kūʻai, a ʻo nā kānaka e kālewa, hiki nō iā lākou ke kālewa aku kā lākou mau mea e kūʻai aku, ma ma kēlā ma kēlā kikowaena kūʻai, a kekahi hapa o lākou, walaʻau kanaka, ʻōlelo Hawaiʻi lākou. Um, ʻo ia, ʻo ia, ʻo ia ka maikaʻi loaʻa e komo paha mai ana 20 mau ʻoihana. A i loko nō o kēlā mau ʻoihana he 20, um, he ʻekolu hapahā paha ka nui o nā ʻoihana ʻōlelo Hawaiʻi. Um, No laila, inā hele mai ʻoe i um, ka Makana Aliʻi ʻapōpō, hoʻomaka ma ka hola ʻeiwa kakahiaka, I mean, hola ʻumi kakahiaka, a hoʻā i ka hola ʻelua a ma hope aku paha, um, he, e loaʻa ana kēia mea kā mākou hana ʻo ia hoʻi ʻo ka kēlā campaign ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe, A ʻo kēia campaign, inā hele aku ʻoe e um, kūʻai kekahi mea, a i ʻole ʻōlelo Hawaiʻi aku ʻoe me kekahi hoa ma laila, kekahi kanaka ma laila, na lākou nō e hou aku i, i likiki iā ʻoe. A ma ka ʻohiʻohi ʻana kēia poʻe likiki, he ʻehia lā ka nui āu e ʻohiʻohi ai, hiki nō ke hele mai i kā mākou pākaukau kahi e hoʻolilo aku ai i kēlā poʻe likiki I kēlā ʻano mau mea āu i walaʻau mina, ʻo kēlā ʻano mau mea make and take, loaʻa nō nā pepili, loaʻa nā pine, a loaʻa nō kēlā ʻano mau mea kuni ʻia ma ka, ma ka um, paleʻili, ka, ma ka, ma ke kuka paha, ma ka paleʻili paha, ma ka lole wāwae paha. Inā, um, inā ʻaʻole ʻoe lawe mai kēlā ʻano mau mea me ʻoe, hiki nō ke kūʻai aku mai, um, mai nā hale kūʻai o laila, ai ʻo, um, ʻo Navy, H&M, Macy's, ma laila hiki ke hele i loko laila kūʻai kāu mau mea a puka mai waho a lawe mai kāu likiki a hiki ke kuni ʻia nā nā um, nā ʻano lau like ʻole ma luna. ʻO, ʻo ka mea um, makemake nui ʻia e nā, uh, e, e nā kānaka, ʻo ia hoʻi kēlā mea ʻo ka hae Hawaiʻi. So ʻo ia kekahi mea, a ʻo, ʻoiai ʻo kēia ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi. Mahalo nui ʻia ko kākou aliʻi wahine ʻo um, Luka Keʻelikōlani, ʻae, ʻoiai he um, kūpaʻa ʻo ia i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻoiai kona wā e ola ana i um, ka hiki ʻana mai o nā poʻe o waho, ka poʻe ʻaʻole mikioneli paha he poʻe um, ʻē aʻe, wahi a o ka mea ʻōlelo ʻia he haole, yeah, inā, inā hiki mai lākou a makemake lākou e, e, you know, noho me ia a, a, a komo pū i loko kekahi mau, um, he aha lā, kēlā ʻano mau hana ʻoihana, business interaction me ia, um, ʻo kāna, ʻōlelo ʻo ia iā lākou, Wau, ua aʻo wau i kāu ʻōlelo, a ʻo, ʻo ka mea maikaʻi, inā aʻo ʻoe i kaʻu ʻōlelo, hiki iā kāua ke noho a hoʻoholo i ka hana e hana aku ai. No laila, ʻo ia paha kekahi kumu, mahalo ʻia ʻo ia ma kēia mahina ʻōlelo Hawaiʻi no kāna kūpaʻa ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A mai, mai iā ia mai ka nui ʻāina a Kamehameha āna i hoʻoili aku i kona hoahānau ʻo Pauahi. Um, ka mea nāna i hoʻokumu ke kula ʻo Kamehameha. A ʻo ia, yeah, ua, um, ʻaʻole wau ʻike, hiki iā ʻoukou ke ʻike i ka, um, ka lou no Mahina ʻŌlelo Hawaiʻi? A ua hoʻāʻo wau e hoʻokomo ma luna aʻe o kākou. Ma, ma, ma Clubhouse. Kēia manawa hiki ke kaʻana aku i nā loulou. E, Pono e paha ʻike. e refresh. But ua um ua mālama ʻia ka um kūkulu a hiki ke ʻike ʻo wai ana nā kānaka hīmeni ma Ola Ka ʻĪ ʻEwa. A e wehe ʻia ana me ka Pūnana Leo o Waiʻanae, me ka Pūnana Leo o ʻo wai? Nuʻuanu, a me ko Hawaiian Airlines. Na lākou a pau e wehe i ka papahana, a laila hola 11 e mālama ʻia ana nā hoʻokūkū ʻōlelo Hawaiʻi. A laila, hola 12, ma laila ana ʻo ka waihona o ka naʻauao, ka papahana ʻo Maʻilikūkahi, a me ka hālau hula ʻo Nā Punahele o Nā Pua. A laila, hola ʻekahi, ʻo ka Uila Mahi, ka Hale Hoaka me Kuʻulei Keawekāne. A laila, ma ka hapalua hola ʻelua, Hiki ke nānā pū kākou a nanea pū i kekahi kiʻiʻoniʻoni mai ka hana keaka ʻo ʻAuʻa ʻIa, Holding On. No laila, pīhoihoi kēia e e lohe i nā ʻano leo like ʻole a me ka nānā ʻana i kēia kiʻiʻoniʻoni. E, nani kēnā kekahi, ua ʻae mai ʻo um, kōkua nui hoʻi ʻo um, Hālau Hana Keaka i, um, i, i ka hoʻolaha ʻana aku i kēia kiʻi ʻoniʻoni ʻo ʻAuʻa ʻIa, ʻoiai ua mālama mua ʻia ma kona ʻano he stage production. ʻAe. A, a laila, kēia manawa he, um, ua ʻoki ʻia ma kona ʻano he, he kiʻi maoli. A i ma e hoʻolele ʻia ana ma laila, no laila inā komo mai ʻoe, inā hiki mai ʻoe, komo aku ʻoe i loko, a ʻoiai kēlā ʻano hola o ka ʻauinalā, hola māniania hoʻi, a he mea luhi ke ke noho ma laila, no laila, a loaʻa ana ke ka um ka kekulina pohāpohā a me ka um a me kekahi mea ʻai māmā e i ʻole ʻoe e māniania mai. Ah, pololei. Pehea, ua lohe paha kekahi o ʻoukou no ia hana keaka ʻo ʻAuʻa ʻIa Holding On? ʻAʻole. Akā inā, no nā poʻe ʻāina ʻē, hiki ke nānā kēlā kiʻiʻoniʻoni ma ka pūnaewele paha? Kēia manawa ʻaʻole, akā i koʻu manaʻo hoihoi lākou e e lele aku i ʻō i ʻaneʻi and ʻo kēia ka um nā screening mua loa no ka mea like me ka makana ʻōlelo he um he mea kēia i hana ʻīwā ma ma ke kahua ma UH Mānoa. Akā ua hoʻopaʻa wikiō ʻia, a laila kēia manawa hiki ke lele i nā mokupuni a hōʻike ma ke ʻano he he kiʻiʻoniʻoni. But, you know, we might have to like noi haʻahaʻa iā Haili ʻŌpua Baker inā hiki ke hana i kekahi screening screening no nā hoa noho ma waho o Hawaiʻi. E manaʻo lā, ke ʻoluʻolu. ʻAe, ʻae. He manaʻo maikaʻi. E, e hoʻāʻo ana um, lākou e lele mai i Kauaʻi me kekahi o nā mokupuni ʻē aʻe ma Hawaiʻi, akā hiki ke noi and you know, inā ʻaʻole he mea lele i Kaleponi, hiki paha ke hana ma ke ʻano he Zoom. And then kono iā ʻoukou a pau e e nanea pū kākou a nānā pū a kamaʻilio. Nani loa and kēlā makahiki aku nei ua hele hele lākou i ʻaʻole ma Broadway but it's off Broadway. Ua kono ʻia lākou e hana ma laila ma um New York so koʻu manaʻo ua holo maikaʻi ma laila, ua piha kēlā kēlā wahi. Yeah. Aloha e JT. Aloha kākou. Aloha, mahalo no ke komo ʻana. Makana ma Maui, ua hōʻike ʻoukou i kēlā kiʻiʻoniʻoni, ʻeā? E, e, ua hoʻolele nō ma, ma Maui ma kēlā kikowaena um, kūʻai ʻo um, Queen Kaʻahumanu Center. Um, a laila, Ma, ma ia ʻano hola like, no, ʻo ia, ʻo ia paha ke kumu, you know, ma Maui, ua pono kekahi ha, ua pono nō e pani ma mua o kekahi hola. No laila, i ka wā i hoʻolele ʻia ai kēlā kiʻi, ʻo ia ka wā e hoʻokūkū ana nā keiki, e hīmeni ana kekahi hui, e, um, you know, huakaʻi ana nā, nā kānaka i hele mai i nā pākaukau. No laila, ʻaʻale naʻe nui nā kānaka i komo aku i loko o kēlā lumi. Ma kaʻu komo ʻana i loko o laila, a ma kahi o 15 paha poʻe kānaka i komo i loko, and um, ʻōlelo mai ʻo Haili, you know, malia paha e aho e mālama ma hape o ka, o ka, ʻO ka wā o kēlā ʻano hanana, cause ʻano hukihuki ʻia nā kānaka, yeah, no laila, pēlā ana ma, um, ma Ka Makana Aliʻi, ʻokoʻa ana e hoʻololi i ka wā e hoʻolele ʻia ai ma kahi o ka hapalua hola ʻelua e hoʻolele ʻia ai kēlā mea, i ʻole e mea, komo, he aha, komo aʻe, aʻe a i ʻole komo kikahō i loko o ka hana o, o waho me ka hana o loko. No laila, e ʻike ana kākou pehea inā, you know, um, ʻaʻale nō māniania nā kānaka, hoihoi ana lākou e noho a um, nānā i kēlā kiʻi, um, mm. koe aku ia e ʻike ana nā, ka hana e hana aku ai. Mm, mm. Yeah. Yeah, ʻo ia nō. Ah. No laila, um, ke akamai ʻo ʻoe, Lucky, a me um, Kama, ʻoukou ʻekolu i nehinei. Um, kala mai koʻu hiki ʻole ke komo. Whoa, he hālāwai nō kaʻu i hele Yeah, yeah, yeah. ʻAe pikia, ʻae pikia. ʻAe pikia, no, no, ah, shucks, ua hala nō kēlā iaʻu. um, But no no kone, ah, yeah, ke, ua, um, hō ʻia mai ke kono e komo i loko, a ʻai wau ma kekahi hālāwai koʻikoʻi. No laila, ʻaʻole, ʻo ia nō kaʻu kumu e komo ʻole ai i loko. No, he, he aha kekahi hua i hua mai i loko nō o kēlā um, kole hoʻi a ʻoukou? He aha ta hua? E, he aha ta hua i loaʻa maila ma, ma tā ʻoutou tole ʻana? Ta, ta hoʻomau paha ta aʻo i kekahi kekahi, hoʻolaha hoʻi i kekahi kekahi. Kēlā paha ta hua i, i, mai, mai oʻu iho mai i, i loa akula paha te ʻiʻini. No. Yeah, i mea loa kahi mau waha, kahi mau wahi hiki mākou ke hoʻomātalero nō hoʻi, a nā poʻe aʻe, yeah. Nani, nani. Yeah, mahalo. Iā ʻoe e, iā ʻoe e Keakamai, he manaʻo paha kāu? ʻO ʻoe kekahi o nā panela? ʻAʻole maopopo iaʻu ke, ke kumu ke kono ʻana mai iaʻu, no ka mea, like, kaulana kēia mau poʻe. Oh my goodness. ʻO au, ʻaʻole. Me he mea lā ka, yeah, ka, ka little sister that, you know, just tag along. ʻAʻole maopopo iaʻu. Well, ʻo ia nō ka manaʻo ma loko i kou inoa e, Keakamai. No, I, I think i, i koʻu manaʻo he mea maikaʻi e just hōʻike i nā poʻe i ka paipai ʻana i kekahi kekahi ma ka social media a pau um, i ka hoʻolaha i ka ʻōlelo Hawaiʻi, i koʻu manaʻo. ʻO kekahi mea ʻano kūikawā hoʻi na ʻolua, eh, na ʻolua ʻo Kama, you know, ʻo, um, ʻo mākou, noho hoʻi mākou i neʻi, i, i Hawaiʻi nei, a paha ʻolua, ua aʻo ʻolua i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ua hele a mākaukau loa kā ʻolua ʻōlelo a ma ka, um, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻoiai ʻolua e noho ana ma Kaleponi. He aha kēlā ʻano huakaʻi a ʻolua i huakaʻi ai i hiki ai i ʻaneʻi? Kala mai for the deep thought of that Hey, question. yeah, oh. ʻAʻole wau maʻa. Uh, no, no iho, uh, yeah, ta ʻiʻini ma loko ia, yeah, ma loko i ta naʻau. Uh, yeah, he nui nā poʻe e, ah, he nui nā mea e kāhea mai iaʻu, i aʻo mai nei wau i ta ʻōlelo, e ta manaʻo hoʻi, a like me he mau poʻe like me ta nā kumu hula, e tou mau hoa, tou mau ʻohana, yeah, he nui ta influences i toʻu huakaʻi a. Nani, nani. ʻO Kama, ua mahalo wau i kou manaʻo i nehinei no ka um, no ka mea pēlā pū me, me aʻu, me kākou paha, you know, e, inā um, aia nō iā kākou ma kēia huakaʻi aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi a hiki ke he mau haʻawina ma nā ʻano hui ʻana like ʻole. E like me kēia, ʻae ka hui ʻana ma Clubhouse, he hiki iā kākou a pau ke kākoʻo kekahi i kekahi, ke aʻo kekahi i kekahi, a inā he papa 101, komo kākou a hiki ke aʻo i kekahi mau mea hou ma laila. A, e, a, ma, a nui koʻu mahalo i kēlā. E, e pēlā pū me aʻu inā he, he haʻawina ʻōlelo Hawaiʻi, inā he naʻu he haʻawina ulana lauhala, Ma ka papa ulana lauhala, hoʻāʻo wau e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi a a pēlā aku. No laila, ua mahalo wau i kēlā manaʻo i hāpai ʻia i nehinei. E komo a komo kākou a pau i nā ʻano papahana like ʻole e paipai kekahi i kekahi a e e ʻike ʻia he aha ana kēlā haʻawina mai kēlā kēlā papa, ʻeā? ʻAe. So maikaʻi. No laila, he, he paipai kēia iā ʻoe e JT no ka mea, maopopo iaʻu he ke mau nō kou aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi a e komo nō ʻoe i nā ʻano papa like ʻole. E, and then, okay, you know, like me ka, um, ka, e, e, um, e pane mua aku ʻoe e Keakamai i, i kēlā nīnau. Pehea kou manaʻo e Keakamai? Mm, mm. E, kala mai, o, e pili ana ka, ke aʻo ʻana ma ka ʻāina ʻē. Kāu hua, yeah, kāu hele a mākaukau i ka aʻo, ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻoiai ʻoe noho ma Kaleponi. E. E, well, e, e, e like me ka mea i ʻōlelo ai ʻo Kama, like, inā nui ka ʻiʻini i loko oʻu, uh, ma muli ka ʻiʻini i loko oʻu, um, you know, ua maopopo iaʻu, uh, naʻu nō ke kuleana, yeah, naʻu nō ke kuleana ka, ka immersion ma muli o ka noho ʻana uh, ma Kaleponi. So, uh, you know, Hiki nō, inā noho ʻoe i ka ʻāina ʻē, inā paʻahana ʻoe ma ka hana, you know, ʻo Kama kekahi, paʻahana māua i ko māua ʻoihana i ka, you know, ka film industry. And, you know, hana, hana māua, like, 12 hola i kēlā me kēia lā paha, like, akā inā maikaʻi ka ʻiʻini i loko ou, then, you know, hiki ke hiki ke hoʻolohe i nā lepine i ke kaʻa, hiki ke hoʻolohe uh, or, you know, hiki ke walaʻau uh, me, me iaʻu iho i ka ʻauʻau. Like, nui nā mea hiki ke, ke hoʻomaʻamaʻa inā mamake ʻoe. Oh, e, e kala mai, uh, uh, ke hana nei wau i ka manawa, uh, man, he nui ka hālāwai like me ka manawa, he, uh, pono au e haʻalele, a hele a ka hālāwai aʻe, so e kala mai. Uh, ʻAʻole pilikia, mahalo, mahalo, mahalo e kama. Ana. E. ʻAe. E hou kama. Aloha nō. E, hui hou. ʻAe, aloha. Oh, maikaʻi, mahalo. No laila, um, you know, kēlā lā aku nei, kēlā ahiahi aku nei, a hālāwai aku nei mākou, nā hoa, nā hoa volunteer hoʻi, um, a, a me nā hoa kālewa, nā ma um, ka Makana Aliʻi ʻApōpō, a ua komo maila kekahi wahine, ʻo kona inoa ʻo Kaʻimi ʻIke. A i kona komo ʻana i loko, ʻike wau i kona inoa, like, kamaʻāina nō wau i kēlā inoa, kamaʻāina nō wau i kēlā inoa. A i kona ʻōʻili aʻe mai kona maka, ʻike wau, ʻo kēlā ʻo ka, Kaʻimi ʻIke, ua komo mua ʻo ia i ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ʻaneʻi, ma Clubhouse. Pololei. Yeah, so like, and then volunteer ana ʻo ia ʻapōpō ma, um, ma ka Makana Aliʻi, ma Ola Ka ʻIʻi ʻEwa. No laila, hauʻoli au i ka, i ka pueko o kāna ʻōlelo kēia manawa, ʻoiai like kula me kāu e ke akamai ʻolua ʻo Kama i ka ʻaulua noke mau, noke mau ma nā wahi like ʻole e aʻo ai. Um, a i ka koʻu ʻike ʻana i kona maka, kohu like kona maka me kekahi o oʻu hoaaloha huakaʻi um, i Vegas i kēlā me kēia makahiki. A ʻike wau iā ia, like, oh, he Pilipino maoli kēia wahine, and aʻo ʻo ia, nani, nani kāna aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ʻōlelo ʻo ia, ʻo ke kumu kāna aʻo ʻana, ai nō ʻo ia i Hawaiʻi, you know, ʻoiai um, walewaha ʻo ia ma ka ʻōlelo Pilipino, a mm. aʻo pū ʻo ia ka ʻōlelo Hawaiʻi. Nani kēlā manaʻo ʻana. Yeah. I koʻu manaʻo, ua komo ʻo ia i kekahi mau um, papa a ʻekela. Ah, okay. Mm. Okay. ʻAʻole, ʻaʻole wau ʻike inā he, um, he aha ka ʻekela wikiō ma mua? Oh, yeah, yeah, yeah. Kulāiwi. Kulāiwi, yeah. Ah, okay. ʻO ia paha. ʻO ia nō paha ka kahi āna i aʻo ai, a, a like me kā Adley kēlā pule aku nei, yeah, ʻōlelo maila ʻo ia, um, nāna ʻo ia kēlā poʻe wikiō um, a ʻekela, a, a, um, lawe ʻo ia kēlā poʻe um, puke wehewehe, a heluhelu aku ʻo ia kēlā ʻano mau mea, a komo aku ʻo ia i loko nei i Clubhouse, kahi e noho pū ai me, me uh, Puluke mā, me um, Kama mā, kahi e hoʻoikaika ai i kāna ʻōlelo. Ah. E, ʻo lāua kekahi e eʻe maila um, ma ka Zumalani me Kumu Ipo a me ʻAnake Pua uh, i Oh, ka yeah. nanakia pule. See, Oh, ua maikaʻi. komo ʻoe e Keakamai i nā um, ka Zumalani um, Mānaleo? ʻAe, ʻae, you know, inā kaʻawale, you know, hiki Yeah. yeah, mau nō, no ka mea, i nui koʻu mahalo iā lākou, iā ʻolua, no nā poʻe a pau i ka just wehe i kekahi wahi e hiki ke Mm. hoʻomaʻamaʻa a hoʻopuka ka ʻōlelo Hawaiʻi. Um, ʻAe. Yeah, maikaʻi. Um, and ʻo ia kekahi mea mahalo aku iā COVID, ʻeā? ʻO ia kekahi mea, yeah, mahalo nui wau iā COVID no ka mea ua hāmama nō ka ʻīpuka no kēia ʻano hui pū ʻana o kākou i ʻō i ʻaneʻi, ʻaʻole ma ka pae ʻāina wale nō, ma waho hoʻi and ma ka honua nei. E, ʻo ia koʻu moʻolelo i nehinei, um, Mm. me ka na, like, ma muli o ka wā COVID, you know, ma mua, you know, ʻaʻole au maʻa i ka ʻōlelo, ʻaʻole, you know, hemahema, well, hemahema ka hoʻopuka ʻana i kēia lā kekahi, but hemahema loa ma mua. Um, but ua hoʻomaka, ua hoʻomaka hou i ka, ka lū ʻana i ka, uh, luʻu ʻana i ka ʻōlelo. i ka malaki, ka makahiki 2022, um, i ka mahina ʻo Malaki. Mm. Nani. Nani hoʻi kēnā, yeah, ma muli o, ʻo ia ka, ma, ka wā i hoʻomaka i kēlā maʻi, yeah, ka maʻi ahulau. Mm. Um, and Ma ia wā nō, kākou ma ka Nae ʻOkana, mahalo iā ʻoe Malia i kou huli koke e hoʻomaka kēia ʻano mau papahana ma luna o ka pūnaewele, i ʻike nā kānaka i i kāu mau mea e, you know, ka, ʻo ka nui keiki kēlā manawa, ʻaʻole nō lākou hele ke kula, no laila loaʻa nō he ala e aʻo ai lākou, no laila, kēlā me kēia pule, he ʻehia lā mau pukana āu i hana ai, No ka nui o nā kēlā poʻe pukana ma Lei Ānuenue i māhuahua aʻe nā, nā poke wikiō haʻawina, ʻeā? A laila, a ma kēlā ʻano ʻohiʻohi ʻana i nā manaʻo o nā kānaka e nānā maila i kēlā mau kiʻi, hāpai maila lākou, oh, pehea aku nei ka mea o ka ʻōlelo Hawaiʻi? A pēlā nō i ʻōʻili aʻe mai ʻo ʻAikole. A ua loaʻa akula kekahi poʻe ʻohana e kono aku, kekahi mau kānaka e kono aku e noho mai, e kole aku i kā lākou mau mea, a i loko nō o kēia ʻano wā noho kaʻawale, ua hana nō, ua loaʻa nō kekahi mau mea ola hoʻi ka ʻōlelo ma ia wā, a e like me kā Keakamai ʻōlelo aku nei, Ma ia ʻano huli ʻana o kākou, ua loaʻa nō he mau ala e komo ai ka, ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo ma nā wahi like ʻole, a ʻaʻole nō ʻo neʻi wale nō a pau pū me ko, um, me ko Duolingo mā, ua mea, ua nui hou aʻe nā heluna kanaka e aʻo ana mai laila, no laila, you know, loaʻa nā ala like ʻole e komo ai i nā kanaka e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. Makana, pololei kēia, ua ʻike wau ma kekahi wahi ʻo ka nui o nā poʻe aʻo ana i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma Duolingo, he 600 kaukani a ʻoi. Pololei kēnā, yeah. He 600 kaukani a ʻoi kanaka a i komo i loko ka um ka papahana o Duolingo. And ma laila, ʻai nō iā ʻoe, ʻo ka maikaʻi o ka o Duolingo, ʻai nō iā ʻoe i kou wā kaʻawale, i kou wā mākaukau, you know, hiki ʻoe ke hana iā ʻoe e mea, iā ʻoe e um ʻōkuʻu ala ma ma waho o ka hale um ha, Um, he aha ka ma ka, ma ka hale kikowaena kūʻai, ʻoiai hele, hele kekahi ʻohana e kūʻai kekahi mau mea, ʻōkuʻu wale aku ʻoe ma ka noho, a hana aku ʻoe i kāu haʻawina ma laila. ʻAi, i nā ʻano wā like ʻole, inā holo ana ʻoe i ke kaʻa, ʻaʻole nō ʻoe ke kalaiwa, noho ʻoe ma ka ʻaoʻao i, a ma ke kaʻa, hiki ʻoe ke hana i kāu haʻawina Duolingo ma laila. No ʻai, ʻo, ʻo ia ka nani o kēlā ʻano aʻo ʻana, iā. A laila, um, ʻo kēia ʻano mau mea, ʻo TikTok hoʻi, a ʻo Clubhouse hoʻi, hiki nō ke palepale aku kāu mau mea e, e makemake e nānā. A ʻo ia ke kumu mahalo wau iā Keakamai, loaʻa maila kāna, kama, a Puluke, a me Laki, ua hoʻolele ʻia mai kāna kekahi, no laila, um, ʻO kā Laki mea, nani hoʻi, no ka mea he ʻōlelo Niʻihau, he ʻaʻole nō maʻa nā kānaka a pau i kēlā ʻōlelo. No laila, you know, i ia maʻa, yeah, ʻo ia ka, ka ipo me ka kāhea i noʻonoʻo kula, yeah, inā, inā ʻaʻole lākou ʻōlelo, Lākou aʻo ʻia kēlā ʻano mea, ʻo wai mai ana ka mea e aʻo ana kēlā ʻōlelo, no ka mea, ʻaʻole nō nui loa nā ʻohana Niʻihau kēia mau lā. A no laila, inā pau nā ʻohana a pau, a pau loa kēia ʻōlelo. No laila, mahalo wau iā Laki i kāna hana. No laila, Laki, he aha kāu kumu? He aha, he aha tāu tumu i noʻonoʻo kula ʻoe, oh, e hana aku ai ke ʻano mau mea ma tā, ma TikTok, a he aha, he aha, he aha tāu tumu i noʻonoʻo ai he He tūpono kēnā ʻano hana. Ia o matei aʻo nuna TikTok no taʻu ʻite nō paha taʻu kamaliʻi ta namu tumu ʻite nō noʻu iho nō ta wā no mātou kamaliʻi ana mātou polo a he namu e mātou lau kalaka me nō hele a neʻi mi neʻi i mātauaʻi a loʻo hou kula ta mātou poʻe kamaliʻi te manawa hele a Hoʻolohe mātou ta lākou ʻelelo, ʻae ta lākou ʻelelo ta ʻelelo matuahine, hele a ta lākou ʻelelo mua, ta ʻelelo Peletania, ta ʻelelo o waho nei, tumu o mākeu, tu te lau mate hoi, hoʻolaha hoi waho. Ia, a he nalowale ta kani ʻana ta kātou ʻelele o Niʻihau. Tumu nua ua e o ta poʻe uhui, hele a lākou nīnau ia, he aha tāu ʻelele? Ua he Hawaiʻi. He ʻae kēnā he Hawaiʻi. Hoʻopōle lākou iaʻu, ʻae kēnā he Hawaiʻi. ʻAʻole te ini he Niʻihau. He Hawaiʻi Niʻihau ta mātou ʻotoʻa, ta mātou ʻohana ʻana, ta tī, ta hoʻoputa ʻana, ta ta huaʻōlelo. Tumu mate hou ta pepeiao, maʻa hou ta kani, ta ta kani a ta kātou leo, i ʻahe nalowale e. Mm. E. Tumu te la o mea mate i lele nuna TikTok, ʻae te la mea no ta kamaliʻi pū ketahi. Toʻu kamaliʻi nō i te nō taʻu poʻe ʻohana i hele hou i ta kula me me ʻimi ta ʻelele hele a hoʻi hou me ta hale, ta walaʻau ʻana hotoʻa nō ʻae like me mātou, like me ta kula. Ta walaʻau ʻana ta kula e. Tumu te Hele kāu mau he kala mai, hele kāu mau keiki i kekahi o nā kula ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAʻale, taʻu taʻu keiki tamāhine mua i i uta. Ma Mokuhonu te noho nei tia manawa. A to oia namu me no, a to keiki tane o ka laka me nei tale. Oh, oh, oh. E. A ki te la ko to mati hele nuna TikTok me ʻaʻoho ta i ketahi la ma te paha toʻu hanauna, toʻu paha toʻu ʻohana no paha ma te hoi hou a hoʻolohe hou te ʻelele o Niʻihau ma te hou no paha walaʻau te ʻelele o Niʻihau. Loaʻa nō kahi a mea record e hiki iā lākou te hoʻi hou me me hoʻomaʻamaʻa. Like nō me ta ta poʻe video i ʻoti atu poʻe tūtū mā. Hiki iā lākou te hou te poʻe video a hoʻolohe hou ah me te aka ta kani ʻana ta kātou leo i ʻahe nalowale. E, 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 walaʻau mi ana ʻoe no te ʻano o ta ʻotoʻa ta kani a ta poʻe kamaliʻi i mau la ʻotoʻa hoʻi ta lākou kani a, a, a ia ka tumu āu e mea I a i tau mira ta ho um ta te aloha i loko ou e aʻo i tela ʻano mau mea hana i tela ʻano TikTok i loaʻa kula tela ʻano kani a. E e. Ia ma e te lohe te kani ana ta kātou e mea leo e. ʻO ia nō, ʻo ia nō. Ia, ʻo tō ʻae a, kai, kai manaʻo, ia, like me, like loa me tāu mea i walaʻau mi nei, ia, kai manaʻo te hoʻolohe ʻia ka poʻe kamaliʻi, te walaʻau mila lākou, oh, hea, ʻo tō ʻano tā lākou mau mea walaʻau ai, ia, no laila, mahalo i tāu mea, tō manaʻo e mea e ka tumu i mea hoʻomaka mila ʻoe i tāu TikTok no tēlā ʻano mea ʻano, āu i ʻano kānalua ka nei, ia, a i loaʻa, i loaʻa kekahi mau pote wikiō i, um, Hiki te nānā ʻia tēlā poʻe kamaliʻi tia mai tia mua aku. E mai tia aku te lako te te hoʻi hou huli i ana poʻe mea na a mea ana ua ahau mate ana mea technology but e te ono no pono e ta ta neʻe ana ta kātou holomua ana te ana no ta mea e e pili ana i ta kātou poʻe kamaliʻi ana poʻe mea ke pona iPad aha ta kātou na kātou lo aʻo ta kātou moʻolelo walaʻau ta kātou ʻelele na lākou no me me huli hou ʻimi hou e. E, wow, nani. Pehea, ua kamaʻāina ʻolua ʻo Lucky me Keakamai i kēlā um, haumāna kula kiʻekiʻe ma ka pānela i nehinei ʻo wai kona inoa? ʻO ka Haku. Ka Haku, yeah. ʻO ka Haku Poepoe. Yeah, yeah. 17 nona makahiki, e, pe, pe, ʻo ia, e, mahalo nō iā ia kahi, ʻo ia, e, ikaika nō tāna ʻelele kahi. Pehea, mahalo ke Akua no tia hanauna e hoʻi hou maila ikaika hou aʻe. E. Iā, maikaʻi nō ka Haku i kāna hana e aʻo ia. Kula kiʻekiʻe wale nō kēia manawa. No laila, iā, mau nō tāna tomo kula ta te aloha i loko ona no tāna ʻōlelo. A ʻo ia hoʻi tā kākou kekahi a aʻo aloha hoʻi kākou i tā kākou ʻōlelo, ʻo ia ka tumu kākou e walaʻau ai. ʻO ia nō, a no ta aloha nō kai kātou tā kātou ʻohana, a ʻano hou ta ʻohana i manawa, a kātou lohe hou te poʻe Pūleo kani. Aia nō. Kumu mama, i te ume mama ma, laki nō loa ia ka leo Hawaiʻi e, a kani ʻāina, kamaʻāina o ia kani ʻāina. ʻAe. E. E, tumu hoʻi hou nā kani ʻāina, pāʻani o mama, e, hai, hai, e te poʻe, hoi, hoi, e te poʻe, te poʻe lola i ʻoti ia te ahe ma, laki kātou, pōmaikaʻi kātou ia tūtū mai, ʻoti tā lākou leo na kātou me hoʻolohe tia manawa. Tia poe lola, ua ʻoti ʻia ta makahiti 19 7 a ʻoi. Tia poe, ua 60 a ʻoi, ua ʻoti ta lākou leo. A ʻano ka kātou tia manawa, tia ta kātou manawa, ʻoti ta kātou leo na ta kātou hanauna, iā nalowale. ʻO ia nō, ʻo ia ka tumu iā ʻoe, hoʻomanaʻo wau i tāu mau, tāu mau poʻe um, TikTok, āu i hoʻouta kula ma, um, ma TikTok, ta, tāu mau mea e walaʻau ai, ka, kahi manawa, walaʻau ana ʻoe me tō māmā, eh, iā ʻolua e walaʻau ana, lo, lohe wau nenea wau toʻu pepeiao i ka hoʻolohe ʻana iā māmā. E, i tāna mau mea, ka, na tāna, tā, te ʻano, like me, like me tāu mea i walaʻau aku nei, a poʻe kamaliʻi kēia mau lā, ʻo tō a tā lākou ʻōlelo ʻana, pa tā māmā, a tāu mea, tā ʻolua mea e walaʻau ai, oh, yeah, tia mea, um, iaʻu, hele a mea, a, kekahi hapa o tēlā mau mea, ʻoiai wau no mea, hānai ʻia wau ma Kauaʻi, a ua noho lōʻihi nō wau i Oʻahu nei, kahi mau mea hala loa iaʻu. Yeah, hala, hala. ʻO ia nō, ʻo ia nō, ʻo ia ka tumu, te, te lohe wau i tāna leo, hoʻolohe pono kula te iā e walaʻau ai, ia paʻa kekahi mea, paʻa, ʻaʻole nō, ʻaʻole nō hiki iaʻu te paʻa. ʻAe, ʻae, pikia tumu, laki no kātou, lau te ala api te kātou te tūtā tūtā likelike e. E, ʻo ia nō, ʻo ia nō, ʻo ia ke tumu. Mahalo wau i, i tāu mau mea iā ʻoe e mea hōʻikeʻike ana i kekahi mea. Lohe kula wau tōna leo, ma hape tāna leo, ʻano, he aha ka ʻano, ʻano um, li, liʻiliʻi tōna leo, hāwanawana eh, tōna leo. Oh, he aha mea tāna mea walaʻau nei, a hoʻi hou kula wau hoʻolohe hou. He aha mea tāna mea walaʻau nei, hoʻi hou kula wau na hoʻolohe hou. ʻEhia lā manawa wau e hoʻolohe ai iā ia. E mau nō koʻu Oh, kala mai Laki. ʻAʻole, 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 ʻaʻole. No, I mau nō koʻu hoʻolohe ʻana i nā Pilipine a pau, nā poʻe a pau, I just hoʻolohe hou, hoʻolohe hou. Yeah, ke ʻano mea, kēia mau lā ma ʻoiai he ʻano hana um, o ke ʻano mau lā, ke kiko hoʻi, he digital age hoʻi kākou. ʻAʻole nō pono e, um, he aha like me ma mua, o ka, o ka, o ka lola, inā hoʻi hou kākou, ʻehia lā manawa e hoʻolohe ai i ka lola, a hele a hihia loa akula i loko o ka mikini. ʻO ia, no. Tia manawa, to mi pī me no ʻoe, a lele, ua, ua, ua pāʻani tia leo, tia video ʻoe. Yeah, ʻo ia nō, ʻo ia ke tumu, te hoʻolohe aku o kekahi mau mea, a hoʻo, he aha ke ʻano mea? Hoʻo, hoʻi hou, ʻehia lā ke kona, e, hoʻi hou, ʻehia lā ke kona, he ʻehitu paha ke kona, hoʻolohe hou. Hele a ʻeha loa toʻu pepeiao ma ka wā ʻoe hoʻolohe hou. Oh, but mahalo wau kēnā ʻano, no ka mea, i loko o laila iaʻu, kaʻu mea, he, he mau, um, he aha? He nani hoʻi ka mea i hoʻopuka ʻia ai i loko nō o kēlā ʻano ʻōlelo no kahi manawa, you know, ke ʻaʻole nō, ʻaʻole nō kākou maopopo, he mau, um, momis, he mau momi, eh? He mau momi ko loko o ka mea ʻōlelo ʻia. Pa kahi manawa, ʻaʻole nō maʻa ka pepeiao, hala loa akula i kāna mau mea iā ʻoe. ʻO ia nō. No laila, inā hoʻi hou a na, oh, he aha mea tāna i hoʻopuka aku nei? A, wao hou, he hoʻolohe hou. He aha? Loli i mau manawa iā ʻoe hoʻolohe aku ai, a, ua toʻa paha kula, ua like paha kula, kēlā ʻano mau mea. Yeah. Mm. A kēnā nō, laki nō iā ʻoutou kai, a e kōkua mai nō ʻoutou iā kai ua ʻae ʻu ma te ʻimi ta ta ʻelelo ʻaoʻao kula kahi ka tumu loa ta huaʻōlelo hou e tia manawa. E, ʻAe ʻo u ia nō, kamaʻāina ke koe huaʻōlelo hou. E, ʻo ia nō taʻu, like loa me ʻoe, ʻo taʻu ma mua, taʻu neʻe ʻana aku i ʻaneʻi, a, a aʻo i kekahi mea, hoʻi hou wau i Kauaʻi, hoʻopuka aku wau i kēlā ʻano huaʻōlelo, loaʻa mila ka nuku. Loaʻa mila, wale mila ia, ah, he aha mila i ka ʻano huaʻōlelo kāpulu. Um, iaʻu lā, a, ua aʻo ʻia nō mai, mai, mai ka kula nui, ah, ʻano huaʻōlelo kia kāpulu nō. Pa, me ʻano nō, eh, loaʻa nō kekahi mau huaʻōlelo. No ke ʻano huaʻōlelo o, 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 ma, ma Niʻihau, ʻaʻole nō kākou hoʻopuka aku i kēlā mea a, a maʻalahi, eh, no easy. Yeah. ʻAʻole, ʻaʻole nō mākou hoʻopuka aku. Te hoʻopuka aku ka wā e ʻōlelo ai easy, ʻoe, easy maoli ka mea hoʻopuka aku. Yeah, no laila, hana mila ʻo ia, oh, easy kēnā ʻano hana. Me kēnā ʻano mau manaʻo, eh, no ka, ʻaʻale nō loaʻa kēlā Pōkole huaʻōlelo. ka hoʻopuka ʻana, ʻo ia ke kumu paha. Eh, and then kēlā ʻano huaʻōlelo ʻo maʻalahi, ʻaʻale nō maʻa loa um, i ka... Oh, yeah, maʻalahi. Yeah. Eh. Ia matu, ai, o ale ia te ʻōlelo maʻalahi a katu palupalu, eh. Oh, e, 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 palupalu soft, eh. E, e, palupalu, a i ʻole, um, hāʻawi wale. Ah, hāʻawi wale. Te mea, a me ke lau, me ke lau te maʻalahi, hele ka poʻe i te o, oh, maʻalahi e, free e, maʻalahi e. O te, Yeah, ha? yeah. Maʻalahi Ia a ʻoe. katu ma, ia matu maʻa hāʻawi wale. Iā ʻoe tela ʻano mea o makahewa, pehea ʻoe hoʻohana aku i tela huaʻōlelo? Ah, makahewa, a nā mea like, ah, makahewa, like, ah, useless. Me te ʻano e? Pehea te, te, te noʻonoʻo nei wau i te, ta hoʻopuka ʻana aku o kekahi ʻohana ʻōlelo ʻo ia, oh, makahewa kula ʻo ia te hoʻokani pila. He aha tou manaʻo, ʻaʻole nō hiki iā ia te hoʻokani pila. E, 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 e. Nā mea like, ah, for nothing. Me te ʻano e? A, ʻaʻole nō easy paha kula, ʻaʻole nō paʻa ke ʻano mea, ua Oh, e, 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 like, ah, you, you know, um, e like nō me kēnā, um, ha, makahewa iā ʻoe, yeah, like, oh, you ghetto, man, me kēnā. Eh, me kēnā Oh, it's like nō taʻu nothing mea to you, noʻonoʻo e, ai. e. Yeah, me kēnā nō taʻu mea noʻonoʻo ai, no ta E, like, oh, it's easy nothing hoʻi. to you. Ha, ma, maka, makahewa poli iā ʻoe, eh, like, oh, nothing that to you, me ka ʻano, e. ʻO ia nō taʻu mea noʻonoʻo aku nei. ʻO te hoʻopuka lākou ma te ʻano mau mea, ia ke ʻano mau mea easy hoʻi te ʻano hana iā ia, like me ta ne um, kanaka hoʻomoʻa ʻai, kanaka mea hana ʻelita lua, makahewa te ʻano hana iā ia. E, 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 e. Oh, Yeah. oh, maikaʻi, 'cause i koʻu manaʻo, useless, ʻo ia hoʻi ka palanaio. So, na huikau ma mua. Oh, palanaio, palakanaio? ʻO ia hoʻi, ʻo ia, yeah, ʻo ia ka useless, eh? Eh, palakanaio, as iā mātou, like, uh, eh, useless. Palanaio. Palakanaio. Yeah. Uh, kahi manaʻo, puka mila ka mea o ka mea, ka mea hoʻomate ʻia ma ka tī. Mm. Yeah. Me ʻano nō. So, yeah. Oh, mahalo si, ʻo ia nō taʻu mea e noʻonoʻo aku nei, no tela ʻano huaʻōlelo makahewa. No, no easy. Yeah, ʻo ia ka tumu ʻaʻole nō loaʻa tela ʻano huaʻōlelo easy. Uh, noʻonoʻo aku wau ta, ta ʻoukou wā e noʻonoʻo ai no te ʻano mea ta makahewa ʻana tela ʻano hana iā ia. ʻO ia hoʻi ta hana ta mea makahewa. ʻAʻole nō ʻoe ta mea i makahewa. E, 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 ta hana e. A ta hana ta mea i makahewa, ʻo ia hoʻi ne, ne mea he, um, kanaka heʻe nalu paha ʻoe, makahewa ta heʻe nalu iā ʻoe, a? E, e, kēnā. ʻano hana ta mana ka ia. Me ka na ha, ʻoe ta mana, makahewa kana hana iā ʻoe, e, ʻoe, ua maʻa ka ʻano hana e, ka ʻano e. E, me kēnā taʻu mea e noʻonoʻo aku nei. Yeah. Yeah. Te, ha, te huaʻōlelo maʻalahi, pehea ʻoe hoʻohana iā ia? ʻAno like kula me ta wā i hoʻotomo ʻia ai ʻo Ise, maʻalahi tela ʻano hana. Oh. Ka ʻano. Pa lohe kula ma kekahi poʻe kanaka, ʻōlelo lākou maʻalahi me nohie. Nohie, a ua maʻa ke ʻōlelo nohie. E, ʻo ia nō, ta nohie, ʻo ia kekahi mea maʻalahi kahi. ʻAno like me ta, um, yeah, easy nō, ta nohie. ʻAʻole nō, ʻaʻole nō he lea hana nui e hana aku ai. He nohie wale nō. ʻO ia taʻu lohe. Mahalo no kēnā huaʻōlelo. Nohie, maʻalahi. E, Te ʻohana o huaʻōlelo, e? E, te hoʻolohe aku ai poʻe kanaka walaʻau mia ana me kēnā ʻano huaʻōlelo, oh, ua maopopo kula iā ʻoe. Mm. Yeah. Yeah. Wow, holo kula ke ʻano hola a kākou. Oh, yeah. ʻAe. Kani mila. Mahalo tia hui ʻana iā ʻoukou e. E, mahalo nui iā kākou. A ʻo kēia hoʻi ta, ta hope loa hoʻi o ta mahina ʻōlelo Hawaiʻi, mahalo hoʻi iā Keakamai mā, Keapolihe, hoʻomau mai ana lākou, mahalo i kā lākou hoʻomau ʻana, Pōʻalua, Pōʻakolu, hola ʻehā lākou e hoʻomau ai. Um, a laila, um, nānā hou kākou ma, ma mea, ma kēlā lumi Zoom me, um, me uh, Pua lāua ʻo Ipo, tā lāua tomo ʻana i loko lila, hiki te tomo i lila kahi, kahi e aʻo ai. Aia nō ʻolua i lila? Hoʻāʻo ana, hoʻāno, hoʻāʻo ana, te taʻawale nō, hele nō au Tomoyoko. Mhm. Eh. No laila, mahalo nui iā kākou i hui ʻana, mahalo nui e um, Kaulana, ʻolua pōmaikaʻi ko ʻolua no, noho paʻa, hoʻolohe mai iā mākou, a mahalo nui iā ʻoe e, e Lucky, ʻolua o ke akamai. Aia, mahalo, ai te tele iau. Ai, ai. Mahalo. E kala mai, ara li, li kai te leo, a, kai te tele ia ʻolua kala mai e. No, awigia, awigia. ʻOia, mahalo Ai, mahalo te hui ʻana, hui mau nō kākou. Ai, mahalo. Yes, supu. Ai, me ʻoutou pū hui mau. Aloha. Ai, aloha. Aloha. Good and you? Um, your car, you know, funny sound, yeah? Yeah. The thing, ta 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 Yeah. ta ta. I was looking.